fare il contingent Yes. said finish successes ege boneghe kiel mi fartas cara i game che sa mi dean Mille fartas trebone, ci vespere. Ne, io caso Giuliano Mi havas doloron en la capo kai en la stomaco. Malgranda doloro, oh, estas bona fero char gi signifas che vi havas capon. Oh, yes! Se vi ne avus doloron, la capo vi ne avus capo. Estas granda novaggio. Mi havas nur haroi. Bene, via. Vi havas ankaŭ capon. Yes. Denis, vi estas en mia aneja ciambro. Yes. Ĉu vi sonis vian trumaĵon? Mi devas soni? Yes. Bonvolu. Iru. Bonvolu. Bonvolu aŭdi Aŭdas? vian trumilon al ni. Ĉu vi aŭdas? Ne aŭdas? Ne, ni ne aŭdas vin. Ne. Mi uzis ĉi tion. Mi sentas. Ah, mi ne sentas la sonon della drumilo. Ne. Eble estas la microfono che chi un ne ricevis. La tono, la tono. Eble. Ni povas fari concerto. Bonvolu provi, vidi se vi audas min e mia piano. Yes, mi Vi audas. audas min? Yes? Yes, mi audas. Ah. E mine audas vian trubilon. Tu mi audas min? Yes, ne audas te. Ah, mi ne audas. Bedaurinde. Cioè, yes. Eble, ni devus usi alia microfonon, kiu povas audigi la sonon al ni. Tio, estas drumeo, mi sonas. Yes. Bonvolu. Sed ne, mi vidas che vi sonas, sed mi ne audas vin. Yes. Ne, mi ne comprenas. Mi vidas che vi faras movon por soni, sed mi ne audas la sonon. Estas problema della computilo, de computilo. Il Beh, microfono. mia opinione è che questo problema del microfono. Eble, sta stio. Certe, sta stranga, yes, stranga fero. Cioè, chiam ni parolas, ni audas nin, sed sta stranga fero che chiam ni sonas, ni ne audas nin. Boh. Eble, ni necessus pli grande apparaton. Pli grande apparato, eble povas esti tio. Bone, cari amici, do, mi estis curiosa pri sci se vi successis bone scribi la dictation della stafoio. Ciu vi vidis se vi corrette scribis la mian la cioè, scrivis mian dictation. Mi faris multain eraroin. Più vere. Giuliano. Se non vi correctis la eraroin. Mi eraris Yes. tutte le teron je. Ci viene sciata la Franza in lingua.
Je estas, sono della Franza lingua. Mi scrivis je. Ah, G, ah, ne G, ma G. Ah, yes. Yes. Beh, Nurtio, Nurtio. Yes. Nurtio è, ne grava, è raro, ne grava. Mimoso kaj denis, ĉu vi scrivis bone ĉion? Mi Yes. pare che il can raro in che il can vorto in chiu in mine bone auscultis. Ah, eble tio. Kiu estis la, kia estis la vortoj? Mine ne havas la Vi memoras? Ĉu vi ne memoras? miras al Prenigin. No, ne gravas, ne gravas, mimosa, ne grava, ne gravas. Se mi memoris, bone. Se mi memoras, ne gravas, ne estas grava afero. Mi nur volis scii se vi... Suffice che vi vidis la erarojn kaj komprenis ilin. Ne Yes. gravas con i kio estas. Denis, ĉu vi vidis la erarojn se vi faris erarojn? Erarojn, mi ne scias. Mi publikis la... Kion mi scribis en la per computilo. Ah, yes, do? Mi faris 1, 2, 3, 4, 5, multa in eroro in. Do, vi opinias che provas esti bon afero, che mi farà salvi alian dictation ci vespere, o vi volas paroli pri suverenezzo? Quancam mi erais. Pardono, mimosa, mi ne comprenis kion vi diris. Quancam parolon. Quancam. Quancam. Ah, la vorto quancam viene successo, buone scrivi. Ah, yes. Yes. Ah, ne gravas, ne gravas. Ora, mi demanda se vi ancora, ciò vi preferas che ni nella resto della Babilado de Civespere parolu pri la soverenezzo o vi volas fare alian dictation? Diru al mi che vi volas fare. In Esperanto? Yes. Nestas facila, afero. Paroli pri la suvereneco. In Esperanto. Ma vi povas di paroli pri la soverenezzo. Yes. Mi parolis pri tio kun Barbara Banco, mi ŝi estis vere contenta che ni povos havi fakon en la suvereneco de Conezzo, de Cono, e metti la Esperanta lingvon en la suvereneco, che mi opinias che mi memoras che mi parolis con Giuliano pri tio, kaj Giuliano diris al mi che io suggestis che mi faru seleziono in alla infano. Mi opinias che tiu ci ne estus bona afero por ni. Estus pli bona afero che istruistoi. Istruisto in chiui povas fare lezione all'infano. Estas pli bone tiel. Se mi instruas instruisto in la disvastigo de Esperanto estus pli bona pri tio. Anche parolante con la Itala Instituto de Esperanto con Laura Brazzabeni, mi parolis con sci, kaj anche aulia i fama e speranza e homo in Italia, anche a Willy pensis con me che sus pri bona afero che mi instruas homo a chi povas fari le povas esti instruisto
Eble mimosa povus est instruisto de la sovereignezzo con la infanoi eble cae ciu el vivovas est instruistoi en la sovereignezzo fari directe en la mateno lezionoin alla infanoi estas malfacile cer la infanoi en la mateno iras al lernejo do ili ne havas in mia vita, maniero por sequi mia lezione, cioè mi ne estas instruisto dell'erneio, mi devo sparoli con multe dall'erneio, mi nur povas fare lezione post-tag mese, se oni volus, se en la mateno estas ebla fero, cioè la infano iras alla stata lernei, mi opinias. Che vi opinias per tio? Giuliano, ci vi enmetis la messaggio de Monica, che è il nome? Monica Londa. Monica Yes, Monica. Che Londa, parole? Yes. che non ne estas interessita. Se eble poste unu jaro, eble povas changi la situazio. Mi comprendi salian afero. Cioè, in la messaggio si diris che si volus che onifaru lezione in alla infanoi. Se la infanoi è mia vido, è la mateno, esta stella lerneio. Chi è li povas fa, povas sequi lezione in Esperanto? Starante in lernei. Nesta seble. Sed mia opinione che estas è pli facile che mi instruas instruistoin chiui povas lerni in lerneio. Au povas lerni postag mese. Mia opinione anche che vi ciui povas esti instruistoi. Se vi avus tempo, po instrui via in familiano o a via i homo qui in Viconas eble. Ĉu Esperanto estas jam instruita en domo le Yes, estas istruita, sed tio ci dependas della volo de de lernei chiui volas e metti Esperanto nella dua nella ne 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 estra ne estra lezionoi do ne estas facile. Cioè, ne povus fari instruon al ciu. Cai mi diris alla ghi amicoi della Itala Esperanta Istituto che estas grave, ni parolis lunde, pri la... Mi ne faris babiladon, cioè lunde mi faris rencontigio con la esperantisto de Italio, della Itala Esperanta Istituto. Cai ni parolis pri giornalismo, cai ili samopiniscumi che la esperanta lingua deva esti considerita kiel pli grava lingua rispetto alla naziai lingua, cai esperantistoi devo esti considerita pli successa i homoi ol la homoi kiu konas nacia in lingvoi anca u fremda in lingvoi ĉar esperanta lingvo estas iom pli grava ili samopinies kun mi pri tio do mi opinias ke kiam ni havos nian identecon
per esperanta lingua. E compreneble ni havos alian situazion, ni estos pli gravaj homoj, en mia opinio. Do tiu ĉi identeco donas al ni alian gravecon en la mondo. Kaj mi volus suggesti al vi studi pli ofte, studi pli multe la esperanta lingua, kaj ankaŭ disvastigi la esperanta lingua en viaj geamikoj. Do, kaj ankaŭ ili povas paroli, kaj mi suggestas al vi paroli esperante con viaj geamikoj. Che anche un clopodi, più che vi povas, paroli, por estis ciampli pli lerdai en la cono della lingua. Ne gravas se ocasas che vi erara sia. Estas ebla fero, ne gravas. La eraroi estas maniero por plibonigi la conon della lingua. Ciar chiu audas vin, chiam audas vin erari, povas correcti vin. Do, ne timu paroli. Despli ju pli vi parolas, despli vi conos kaj parolos la lingvo. Mi vidas che eble ciam Denis havas problemo in parolante. Ne gravas, Denis. Se vi faras eraron, ne estas grava por neniu. Vi povas erari, mi diros al vi, pli bone diri alie. Se vi deva scopo di paroli, io plivi parolas, te splivi parolos. Tiu ci est sportivi e porciui, comprende? Anche per Giuliano. Por Giuliano, chiu, ci el, e ble Giuliano estas la play punte parolanta del ni. Mi vidas che li parolas pli vole rispetto alla lirica. Tiu ci estas bona fero, char chiam ni parolas, ni estas pli compreneblai, cae anche intercomprenas pli bon. Bone, mi vidas che la... Mi ne sias chiam da tempo ni amas ancora, sed mi suggestas al vic ciui, ciui sias ion pri la soverenezzo, almeno comenzi paroli per la significato che la eblezzo che un po' passavi e metti esperanton en la suverenezzo. Mi restias chi o estas, chi funzias la suverenezzo. Do, non volo dirgli al mi la situazione, ne grava se viene. Ne ciam havas laboratorium, mi povas diri kion mi volas, se laborto ne estas bona, mi povas diri al vi, au mi povas vidi sul laboratorio, kia povas esti la giusta parola por daurigi la discurso, comprendo. Denis, ciuvi havas conon pri la soverenezzo? Mi ne havas nur nun conon. Mi pensas che ni povus havi materialo in o por Ajoin, ajoin. Ni povas savi ajoin por disvastigi la lingua. Sed ni devas coni
la programmo in la programmo in dell'Ernei. Ancora organizzajo della suverenezzoi. Cioè, nine conas l'organizzajo della de tiu se tiu ci est tiu ci estas organizajo. Ciu de Giuliano mi stias se la suverenezzo estas organizajo o estas alia fero, mi ne stias. Ne, mi ne conas suvereneco de interazione kai suvereneco de apprendimento. Mi pensas che è Lernato, apprendimento Lernato, Lernato. apprendimento lernado. Mi pensas che estus pli bone che quelcai rappresentanto i de tiu suvereneco partopreni e partoprenas a Ah, yes, comprenerme. Lernadon. Eble Vedremo mi povus fari. spero mi pubblichigis l'igilo Giuliano, vi pubblichis. mi pubblichis l'igilon en CTU su Verenezoi se Yes. l'igilon ne estas bone. Ne estis bone. Deniu eniris en la ligilo? Mi pubblichis ligilo en Yes, sed neniu eniris en la neniu usis la ligilon. mi ne scias Ah, ligilo eble io. ne estas bone ne estis bone do mi ne scias mi Povus provi de nove venontan foion Yes. republichi ligilon en CTU su Verenezo. Bone, yes. Mimosa, vi estas istruistino. Kion vi opinias pri la suverenezzo kaj la en meto de Esperanta lingvo en la lernado de lernejo? Mi pensas estas bona afero Yes. lerni Sed esperanta lingvo. kion mi scias pri la suverenezoi de IAM? Ĉu vi konas la problemon, vi konas la organizaĵon, ĉu vi konas kondiĉojn? Ah, mi ne scias. Mi Mi avesse scias ben. la problemo, ĉar mi ne scias kiel mi devus paroli directe con Monica Donna. Donna. Donda. Donna. Donda, Yes. Monica Donda, yes, mi devo sparoli directe con sci, do eble mi povus havi ideon pri la situazio. Cioè, gis mine parolas con sci, mine scias kiel la situazio, l'afero funzias. Mi nur scias che chi mi parolis pri tio con Barbara ci estis vera entusiasta pri l'afero che ci diris al mi paroli directe con tio ci virino. Sed mi ne scias chi el comunichi con ci che anche montri al sci la gravezzon della identezzo che un po' vas doni alla homoi chiui parola esperanto. Estas grava fero, char estas ideo, ne nur ideo estas grava, tre grava aspetto della mia vivo. Do mi devas compreni tion, ĉar kiam ni parolas Esperante, ni montras al tuta mondo kiuj ni estas. Ni estas pacaj homoj, ni estas
homai kiu ne faras per forton, ni estas homai kiu havas komprenon, kaj ni estas homai kiu estas liberaj. Tiu ci estas la mesaĝo kiu ni volas sendi alla tuta mondo. Kaj ankaŭ estas ankaŭ aspekto kiu ni volas pri ni, mi opinias. Do, tiu ci estas grave, kaj ni devas substreki la fakton che ni estas homoi, kiu estas esperantistoi, kaj ni estas homoi, kiu scias, kiu havas konon de si mem. Do, tiu ci estas mia opinio, kompreneble, se mi ne parolis direkte kun tiu ci virino, Monica Donda, eble mi povas espliki al ci, kiel mi opinias. Barbara comprenis perfecte kiel mi diris al ci, kaj ŝi havas mian saman opinion. Eble tiu ci virino ne scias bone, eble ne konas nin, ne konas la situacion. Diru al mi se vi comprenas mia in vortoin, se mi estas clara o ne, se vi Yes. havas Yes. duboin, Yes. bonvolu dirlo. Yes, estas clara. Maurizio, Bone. ĉu vi povus kontakti Monica Donda in Telegram? Eble, mi provo sclopodi. Yes. Bene, Giuliano, che da tempo ne abbiamo ancora uno? Ecco. Now un minuto in. Now un minuto. Yes. Ni devo parlare ci tie, in Zoom, con Monica, con Leonora. Ci devo partoprendere alla Zoom. Yes, di povus inviti ilin, compreneble parlanti tale. Di Yes. povus inviti Yeah. ilin parlanti tale, per ilin ne parolas Esperanton, che compreneble, se ni devas fari registration, cioè ne estas Esperanta parolado, Giuliano. Che ovvio opinias pri tio? Ni povus inviti sin en nia venontan babiladon. Yes. Eble lundo. Lundo mi havas babilado con Esperanta Instituto de Itala Esperanta Instituto. Cioè mi Proximo. devas yes, lundo mi Acqua yes, mi de estas okupita. Mi proximan. devus fari yes, proxima lundo mi ne povas. Eble mercrede o vendrede proxima. Mi pensas che estas pli bone lundo, char Lundo. O lundon, o lunde. lunde, char si havas alian zoomon. Alia in Zoom, yes. Do, ne tiu ci lundo, se alia lundo. Proxima lundo, ne tiu ci lundon. La 2 di dezembro. La 2 di dicembre, buono. Mi povas inviti scin, e doni povas sipri... Eble mi ancora parolo con Barbara, do chi mi parolo con Monica, mi Yes. stios più precise di chi mi parolas, pri chi mi parolas. Cioè mi ancora un stios bone chi estas chi estas tio afer della sovereignezzo, se estas organizajo, chi organizajo estas, chi funzias, mi tutte ne stias pri tio afero. Se mi opinias che ciui partoprenanto al ciui alla IAM devus coni tiu aferon kai clopodi lerni esperantan lingvon kai paroligi. Kiel vi faris, compreneble?
vidis che vi povis paroli compreni alian lingvon quancam ne ciui el ni estas bonai conantoi della grammaticos ne gravas fin fine ni devas ciam pensi che ni paroli si tala lingvon antaŭ iri all'erneio. Chiam ni estis infano e ni parole si tala sed ni ne ancora uiris all'erneio. Non è grava si iri all'erneio por paroli, char chiam ni parolas ni lernas lingua. Chiam mi habis tri jaroi, pianoi, du jaroi, mi parole si tala lingua. Sed mi neniam sciis pri grammatico. Ne gravas con il grammatico, por paroli lingvon. Do, mi opinias che anche io, anche Esperanto, ne necessas con il grammatico. Suffice che parolas. Chiam ni pensas, ni havas penson, ni devas fari tian penson esperante. Se ni faras tion, ni parolos esperante facile. Chi mi faris in bulgaro, chi mi lernis esperanta lingua? Mi estis, mi devis paroli, char alie mi neniu comprenis min. Do mi devis paroli esperante, kai mi klopodis, kai fin fine successis paroli. Paroli kai comprenio, compreneble. De, mi diras ancora ubi, ju pli vi parolas, des pli vi parolas. Estas grave che vi faras eforton por paroli la lingua. Kiel Giuliano, kiel vi faras Giuliano? Vi ofte parolas, mi vidas. Chiam mi telefonas al vivi, ni parolas esperante, che mi vidas che vi bone parolas. Ebbe speravi vi ne fartas bone, do, mi vidas che vi silentas, ne gravas. Proximume vi povas paroli, pli multe paroli. Yes. Dal mi che se vi parolos con viai che mi vendas vi ne povas vendi paroli parolante Esperanto. Mi sia sion, mi devas paroli tali. Me estas bona ideo. Ne gravas, mi opinias che se vi parolas vi comencus paroli Esperante, aliai homoi povas esti curiosai. Kai demandi al vi che vi diras. Certe, por vendi mi devas parolitale, sed poste mi povas contraili che vi... Che estas pli bona afero paroli Esperanto con la carabinisto. Yes. Tio ci estas la plei grava. Mi estas curiosa, stis, che ogni da scarabenisto ogni parola se sperante con ili. Restas 2 minuti in. Yes, bene. Giuliana, venant foie doni parolos con mi boni invito Yes. alla la Monica Donda, di Yes. Yes, E aliei. E kai aliei. anche certo, ciui chi vuole spartopreni e doni povo sparoli. Se ne farò registration, char ne estas esperanta parolado, comprenendo. L'undo la 2 de dezembro alla sama oro. E alla sama oro. Bene, vi core dankas vin, cari amici, por via partopreno al tiu ci babilato. Quancam vi Giuliano ne fartas bone, mi esperas che vi pli bone fartos venont foie. Anche un mi speras tre multe. Che boneghe, dankon al Denis, dankon a Mimosa, por via partopreno.
ni baldaŭ ancora ora in contiĝos. Buona nocton al ciui che i dancon ancora. Buonanotte e molta in bella in Buonanotte. scongiù. Dancon e buonanotte. Ciao. Buonanotte. Dancon.